Բարեւ։ Ժամանակին տուները հեռաձայն չունէինք։ Կամաց-կամաց սկսան մեր տուները հեռաձայն ըլլալ։ Ատքան կ'ուրախանայինք, որ հեռաձայն ունինք ըսելով։ Ասոր անոր կը հեռաձայնէինք, ան որ հեռաձայն ունէր, ամէն մարդու տունը նորէն չկար։ Անգամ մը հազիւ տուն եկայ, պզտիկները դպրոց հասցուցի, տուն եկայ, ժամը 7-ի մօտ էր, հեռաձայնը զարկաւ։ Առի հեռաձայնը, «Ինչպէ՞ս էք, տիկին, լաւ էք մը, դուն ինչպէ՞ս ես, ես ինչպէ՞ս եմ», խօսեցանք, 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 բայց չեմ ճանչնար ով ըլլալը։ Ես քու մամադ կը ճանչնամ, ասանկ է, անանկ է, խօսեցանք, բաւական խօսեցանք, բայց ով է, ինչ է, չեմ գիտեր։ Յետոյ ըսի, որ ով էք, անունը տուաւ, մականունը տուաւ, ելաւ։ Գացի մամայիս ըսի, որ ասանկ, ասանկ մէկը կը ճանչնա՞ս, կը հեռաձայնէ, որ ըսի ինծի, քեզի կը ճանչնայ եղեր կամ բան, ըսաւ, չէ, ես սանկ մէկը չեմ ճանչնար։ Յաջորդ օրը նորէն, յաջորդ օրը նորէն, այս անգամ ես երբեմն ժողովին կը մնամ, ճիշդ ժամը 7-ին տունը չեմ ըլլար։ Երբ որ տուն գամ, հեռաձայնը զարնէ, այս անգամ սկսաւ։ «Է, ինչո՞ւ ուշացար, հեռաձայնը բանալ չուզեցիր»։ Չէ, ես այլեւս իրեն ասանկ ըսեմ, որ չէ, տիկին, ժողովի մնացի, ես անոր համար, եթէ ոչ ինչո՞ւ չի բանամ։ Այն ատեն հեռաձայներուն վրայ թիւ ալ չի կար։ Չի բանաս, չըլլար։ Անպայման պիտի բանաս, պիտի նայիս, որ ով է քու հետդ խօսողը։ Բաւական մը տեւեց ասի, այլեւս սկսաւ աղուոր աղուոր, անանկ ալ անուշ լեզուով տիկին մըն էր որ, բայց գիտցայ, որ քիչ մը տարիքը մեծ է, չէի ուզեր կտրել։ Ես միայն մտիկ կ'ընէի իրեն։ Կը խօսի, աստեղէն, անտեղէն կը խօսի եւ երկար։ Անգամ մըն ալ ըսաւ, որ ամէն ատեն ես կը հեռաձայնեմ, որ ըսաւ, կարծես ըսաւ, դուն առնել չես ուզեր, որ հեռաձայն։ Չէ, ջանըմ, ըսի, ինչո՞ւ պիտի չառնեմ, ըսի, կը խօսիս կոր, խօսիր։ Ինչ ըսեմ, շատ աղուոր կը խօսի կոր, լեզուն անուշ տիկին մը, վստահ տարիքով մեծ, միտքէս ամէն բան կ'անցնի կոր։ Արդեօք մէկը չունի խօսելիք, ինչ ըլլայ, ինչ չըլլայ, կը խօսիմ։ Սկսայ ես իրեն հեռաձայնել։ Ամենաջղայնացած բանս է, երբ որ ինծի մէկը պարտադիր բան մը ըսէ։ Ես ինծի թերեւս 10 անգամ հեռաձայնեմ, բայց պարտադիր պիտի գամ արագ-արագ եւ իրեն հեռաձայնեմ, վրաս պարտականութիւն մը եղաւ։ Մամայիս ըսի, որ թիւը քեզի տամ, ըսի, դուն խօսիր այլեւս քու զաւակդ հետը։ Չէ, չէ, ըսաւ մամաս, ես ժամանակ չունեմ, սիրտ ալ չունեմ, ըսաւ, ես մարդոց հետ խօսելու, մինչեւ հիմա ո՞ւր է եղեր, ըսաւ։ Է, անա ճիշդ է։ Ինչ որ, անգամ մըն ալ հեռաձայն, նորէն, տուն եկայ, բացի իրեն, ինչպէ՞ս ես, լաւ ես, մահ։ Ըսաւ, ինչո՞ւ ուշացար, աս է, ան է, անանկ աղուոր մօտիկ մօտիկ խօսի կոր որ։ Խօսեցանք բաւական մը, ըսի, որ հատի կը բաւէ, հիմա ես գոցեմ, ըսի, ճաշ պիտի ընեմ, կէսօրին, ըսի, պիտի երթամ պզտիկները բերեմ, սկսայ ասով քիչ մը խօսիլ։ Չէ, չէ, ըսաւ, մի գոցեր, ըսաւ, մէկ վայրկեան դուռը զարնուեցաւ, նայիմ, ըսաւ, հիմա կու գամ։ Սպասէ որ գայ, սպասէ որ գայ, քառորդ ժամ, կէս ժամ, ես ըսեմ 1 ժամ, ետ երեք քառորդ ժամ, միտքս սկսաւ զբաղուիլ։ Արդեօք, ըսի, բան մը եղաւ, դուռը մէկը զարկաւ, իրեն բան մը ըրաւ, ով է, ինչ է, չեմ գիտեր, որ անօթ, ծանօթ, ազգական ով ունի, չեմ գիտեր, մէկը չեմ գիտեր։ Գոցեմ տեսակ մը, բաց ձգեմ տեսակ մը, քիչ վերջը մեմնա էրիկ մարդու մը ձայն ելաւ։ Դուն նորէն հեռաձայնը բաց ձգեցիր, դուռն առջեւը կեցեր կը խօսիս կոր, մինչեւ երբ ասանկ բարկանալով, բարկանալով մարդ մը եկաւ, այնպէս մը հեռաձայնը գոցեց, որ ականջիս թմբուկը պայթեցաւ։ Աս ի՞նչ էր, աս ի՞նչ փորձանք էր, ո՞վ է, ամուսինը ըլլալու էր աս ալ։ Սպասեցի 2 օր, 3 օր, որ ինծի ըսէ, որ ներողութիւն, ես ինծի քեզի նեղութիւն տուի, խօսքի բռնուեր եմ, կամ ասի, կամ անի։ Ոչ երբեք, ոչ հեռաձայն ըրաւ, ոչ ալ խօսեցաւ, ոչ ալ, մենք ասանկ իրեն բաւական մը քաշեցինք։ Ո՞վ է, ի՞նչ է, ի՞նչ է, չեմ գիտեր, այդ օրուընէ ի վեր դէմքով չեմ ճանչնար իրեն, բայց ոչ հեռաձայն կայ, ոչ աս կայ։ Նորէն կ'ըսեմ, թիւով հեռաձայն չէր, որ թիւը բանայի եւ ըսէի, որ իրեն ինչու համար ասանկ ըրիր, կամ ով ես, ինչ ես, կամ աւելի մանրամասնութեան հետեւէի։ Կան աս տեսակ մարդիկ։ Իրենք իրենց զբաղումին համար քեզի ալ պարտադիր կը ճնշեն, որ դուն ալ իրենց հետը խօսիս։ Ամէն բան մէկ կողմ ձգես, իրենց սրտին ուզած ատենը։ Ըսէ ինծի մնաք բարով, գնա դրացիդ հետ մը կը խօսիս կոր, ինչ կ'ընես կոր, նէ ըրէ։ Ասոնք անձնասէր մարդիկ են։ Ասոր նմանները շատ են ուրիշ տեսակ, բայց հիմա ես աս մասին ըսի։ Մնացէք բարով։